א גוטן ערב שבת, פרשת במדבר, שבת פאר קבלת התורה. מען דערציילט נאך אז דער רבי ר' מאיר'ל פרעמישלאנער האט דערציילט פאר קריאת התורה פון עשרת הדיברות ביי שבועות האט ער דערציילט די מעשה יעדן יאר. אז וואס? אז ס'איז געווען א גאון א צדיק ר' שמשון ווערטהיימער, שר וטפסר, אזוי רופט אים אן דער חוות יאיר אין א תשובה. א גאון א צדיק רבי שמשון ווערטהיימער, ער איז געווען א שר וטפסר, ער איז געווען מקורב למלכות צום קייסער פון ווין. דער קייסער פון ווין האט אים אמאל געפרעגט, פארוואס ליידן אידן אזויפיל? פארוואס ליידט מען אזויפיל צרות מיט רדיפות? האט אים רבי שמשון ווערטהיימער געענטפערט, ס'איז וועגן קנאה ושנאה. האט דער קייסער געזאגט, איך נעם דאס נישט אן, ס'קען נישט זיין וועגן קנאה ושנאה אזעלכע צרות, איך דארף האבן א קלארע תשובה ביז דריי טעג, אויב ס'איז נישטא קיין תשובה ביז דריי טעג, בלייבט נישט איין איד אין ווין, גייען אלע אידן ארויס פון ווין. האט רבי שמשון ווערטהיימער געמאכט א שאלת חלום, און מ'האט אים געענטפערט פון הימל, האסט גוט געענטפערט, האב נישט חרטה, האסט גוט געענטפערט. צומארגנס אינדערפרי איז דער קייסער ארויסגעגאנגען מיט זיין פמליא אויף ציד אין א וואלד צו פאנגען חיות. און דער שטייגער איז געווען ווען זיי זענען אנגעקומען דארטן, איז דער קייסער אריינגעגאנגען אינעווענדיג אין וואלד, און ער האט זיך פארטיפט טיף אין וואלד און געפאנגען, ער האט זיך פארטיפט טיף טיף, און די פמליא האט איהם שוין נישט געזעהן, ער איז געווען דארטן שעה'ן, די פמליא האט איהם נישט געטראפן, האבן די פמליא געמיינט, די גאנצע פמליא זיינע האבן געמיינט אז ער איז שוין אהיים געגאנגען, זענען אלע אהיים געגאנגען און ער איז געבליבן דארטן אליין, און ער זעהט דער קייסער, דער ווינער קייסער זעהט ווי ס'ווערט טונקל, ער בלייבט דא מיט חיות אין וואלד, האט געציטערט, ער זוכט די וועג ארויס, ס'איז נישטא, ביז ער האט געזעהן עפעס א טייך וואסער, און ער זעהט פון די אנדערע זייט פון טייך איז דא לעכטיגע לעמפלעך, ס'איז לעכטיג, האט ער אויסגעטון די כתר מלוכה מיט די בגדי מלוכה, ער איז געבליבן נאר מיטן בגד עליון, און ער האט אריבער געשווימט דעם טייך, ער איז געגאנגען דארטן, ס'איז געווען שווערע קעלט דארטן, א שניי, א קעלט, און ער האט געקלאפט דארטן אין די טירן, מען זאל אים עפענען די טיר, ס'איז געווען קאלט, האט אלע האבן אים צוריק פארקלאפט די טיר, קיינער האט נישט געוואוסט אז דאס איז די קייסער, מען האט אים צוריק פארקלאפט די טיר, מען האט מורא געהאט ס'איז עפעס א שין ד'. פארמאכט די טיר, פארקלאפט די טיר. האט דער קייסער געזוכט עפעס א טיר וואס איז דא א מזוזה, ער האט פארשטאנען א איד וועט רחמנות האבן, און ער האט געטראפן א טיר פון א מזוזה, און א איד האט אים געעפנט די טיר, האט אים געזאגט יא קום אריין, ער האט אים אנגעטון דעם פעלץ צו דערווארעמען, האט געזאגט ס'איז מיר קאלט, האט אים אוועקגעזעצט לעבן א אויוון, און האט אים געגעבן א ווארעמע גלאז קאווע, און די רעבעצן פון דער איד האט געשריגן פארן איד, ער וועט דיר נאך בא'גנב'ענען, וואס ביסטו אים אזוי מקרב דא, ער וועט דיר נאך בא'גנב'ענען. האט דער איד איר געזאגט, האב נישט מורא, איך וועל דא שטיין און היטן אויף אים א גאנצע נאכט, האב נישט מורא. און אזוי האט ער טאקע געהיטן, ער איז געווען מיט אים א גאנצע נאכט. צומארגנס אינדערפרי פרעגט אים דער קייסער, דער איד האט נישט געוואוסט אז עס איז דער קייסער, דער קייסער פרעגט אים, וויפיל איז פון דא ביז ווין, וויפיל ווייט איז דאס? האט ער אים געזאגט, פיר פרסאות. פיר פרסאות, אפשר באשטעלסטו מיר עפעס א וואגן? האט אים דער איד געזאגט, דאס איז מיין פרנסה, איך מאך וואגן, איך מאך נסיעות, און איך גיי אויך ארום אין די שטעט, איך פארקויף דעמאלטס כל מיני זאכן, איך גיי, דאס איז מיין פרנסה. פרעגט אים, וויפיל נעמסטו אויפן וועג פון דא ביז ווין? האט ער אים געזאגט, פיר פערציגערס, ס'איז א מטבע געווען א פערציגער, פיר פערציגערס. האט ער אים געזאגט, okay, איך וויל דיר נעמען, אבער איך דארף אויך דעם פעלץ אויפן וועג, ווייל ס'איז מיר זייער קאלט. בסדר, קריגסטו דעם פעלץ אויכעט. און ער נעמט אים, און די פרוי פון דעם איד האט אים געשריגן, ער וועט דיר נאך נישט באצאלן, ער וועט דיר נאך בא'גנב'ענען דעם פעלץ און ער וועט דיר נאך הרג'ענען אויכעט. האט ער איר געזאגט, האט געזאגט פאר זיין רעבעצן, האב נישט מורא, באלד קום איך צוריק. ער איז געפארן מיטן קייסער, ער איז אנגעקומען אין ווין, פרעגט דער איד צום קייסער, וואו דארף מען, וואו, וואו אין ווין? האט ער אים געזאגט, דא אין פאלאץ, אין די ארמון המלוכה. זאג איך האב מורא דארטן פאר איך נישט אריין, האב נישט מורא טרייב אריין דארטן, ער גיט א פאר אריין, און דער קייסער האט געגעבן א שפרינג אראפ פון וואגן מיטן פעלץ, און דער איד איז געבליבן דארטן אזוי אליין, און ער פילט ווי זיין רעבעצנס נביאות איז נתגשם געווארן, ער האט אים נישט באצאלט, ער האט אים בא'גנב'עט דעם פעלץ, און ווער ווייסט וואס ס'ווארט מיר דא אפ, איך בין דא אין ארמון המלוכה אריינגעגאנגען. אריבערגעגאנגען אפאר מינוט, איינער קלאפט אים אויף די פלייצע, די קייסער רופט דיך. אנגעהויבן צו ציטערן, האט נישט געוואוסט וואס, ער האט דאך נישט געוואוסט אז דאס איז געווען די קייסער, האט אנגעהויבן צו ציטערן, ווער, וואס, וואס, ווי, ער איז אריינגעגאנגען, און ער זעט דעם קייסער מיטן כתר מלוכה, מיט די בגדי מלוכה, און דער קייסער פרעגט אים, דו דערקענסט מיר? האט ער אים געזאגט, ניין. האט ער געזאגט, אבער איך קען דיר יא, און הייבט אן צו דערציילן, איך קען אפילו דיין שטוב, ווי דיין שטוב קוקט אויס. האט דער איד אים געזאגט, אין חכם כחכמת המלך, דער גרעסטער חכם, דער מלך איז א גרויסער חכם, אבער איך ווייס, האט ער אים געזאגט דער קייסער, ס'איז נישט קיין חכמה, נאר איך בין געווען ביי דיר אין שטוב די נאכט, דו האסט מיך געראטעוועט, איך וויל דיר מכיר טובה זיין. לאז אפ, נישט קיין פיר פערציגערס, איך וויל דיר יעצט באצאלן, וואס ווילסטו, וויפיל פעלדער? מיליאנען גיי איך דיר באצאלן, פעלדער, שדות וכרמים, די איד שווייגט, האט אים געזאגט, איך וועל דיר געבן א שטאט, א שטאט דאס איז ביליאנען, מיליארדן, ער שווייגט, א שטאט, ער שווייגט, האט דער קייסער אים געזאגט, הער זיך איין, אויב דו שווייגסט וועסטו בלייבן מיט די פיר פערציגערס, האט ער אים געזאגט, אדוני הקיסר, איך דארף איין זאך, איך דארף איין זאך, איך דארף נישט די אלע זאכן, איך דארף נאר איין זאך, איך, מיין פרנסה איז, איך מאך נסיעות און איך גיי פארקויפן אין די שטעט זאכן, די לעצטע תקופה האט אנגעהויבן א איד מיר נאכצומאכן, ער מאכט די זעלבע זאך, און ס'טוט מיר אזוי וויי, איך קען נישט ממש, איך האב אזא צער פון דעם, ער מאכט מיר נאך, איך וויל אז די קייסער זאל גוזר זיין, קיינער טאר מיר נישט נאכמאכן, קיינער טאר נישט מאכן די זעלבע ארבעט. אוי האט די קייסער געשריגן ווי שמשון ווערטהיימער אוי איז ער גערעכט געווען אידן ליידן וועגן קנאה ושנאה וואס האסטו מורא פון יענעם אידן כ'האב דיר געוואלט מאכן גרויס א שטאט האב איך דיר געוואלט געבן וואלסט אנגעקוקט יענעם צווייטן אידן ווי א פליגל וואלסטו אים אנגעקוקט כ'האב דיר געוואלט מאכן אזוי גרויס וואס דאגה'סטו פון יענעם אידן אוי איז ער געווען גערעכט אז וועגן קנאה ושנאה ליידן אידן די מעשה האט דער רבי ר' מאיר'ל פרעמישלאנער האט ער דערציילט יעדן יאר. שבועות פארן קריאת התורה פאר עשרת הדיברות, פארוואס? מען ליינט, מען גרייט זיך, שלושת ימי הגבלה, וואס איז די ערשטע דיברא, אנוכי השם אלוקיך געדענק השגחה פרטית, דער אייבערשטער זאגט איך גיב אלעס, זיי נישט מקנא, קוק נישט אריין דארטן און קוק נישט אריין דארטן, וואס איז דיר באשערט פון הימל וועסטו האבן. אחי ורעי אהובי וידידיי, ס'קומט די וואך, קומט שלושת ימי הגבלה, די תורה זאגט אן וקדשתם היום ומחר, זיך נתרומם ווערן אין יראת שמים, די וועלט זאגט א, די וועלט דערציילט אז איינער, ס'איז געווען עפעס א חתונה, משקיע געווען דארטן צוויי מיליאן דאלער אויף די חתונה, א חתונה צוויי מיליאן דאלער, איינער איז געווען אויפן חתונה, וואס האט אזויפיל משקיע געווען, ער האט עפעס פארגעסן דארטן ביי די חתונה עפעס א אנצוג, איז ער צוריק געגאנגען אין זאל נעמען די אנצוג, איז צוריק געגאנגען אין זאל, זעט ער ווי די גאנצע זאל איז שוין טונקל, און ס'איז קוים אביסל לעכטיג אין די זייטן, קוים אביסעלע לעכטיג, און ס'איז דא ביינער אויף דער ערד, ביינער פון די אלע פיש פלייש, האט ער געטראכט צו זיך, דער איד, גיב א קוק, מ'האט משקיע געווען דא צוויי מיליאן דאלער אין אזא חתונה, וואס איז געבליבן דא, טונקל און ביינדלעך אויף דער ערד, אויף וואס האסטו משקיע געווען, אויף וואס? אבער ער טראכט שפעטער א מינוט שפעטער ס'איז נישט אמת וואס איך טראכט פארוואס? ווייל מ'האט דאך דא געזאגט הרי את מקודשת לי, ס'איז געווען דא א קידושין, האט זיך אלץ געלוינט, ס'איז געווען דא א קידושין האט זיך אלץ געלוינט. צו די זעלבע זאך זאגט מען די מענטש איז דא משקיע אין דעם עולם הזה, דאס מיט דעם, מיט געלט מיט כבוד, משקיע משקיע, וואס בלייבט צום סוף? אין קבר בלייבט דארטן טונקל מיט ביינדעלעך אויף דער ערד, אין קבר, טונקל און ביינדעלעך אויף דער ערד, וואס לוינט זיך דא משקיע צו זיין? אבער טאמער ס'איז דא קידושין, וקידשתם היום ומחר, אז ביסט זיך מקדש, לוינט זיך אלץ. דאס איז טייטש וואס די גמרא זאגט, האי עלמא כבי הילולא דמיא, די וועלט איז פונקט ווי ביי א חתונה, אז טאמער ס'איז דא וקידשתם, ס'איז דא קידושין, ביי יעדן איינעם, די אייבערשטער זאגט פאר מתן תורה, יעדער איינער אריין אונטערן חופה, פארוואס עסט מען מילכיגס? ווייל מילך איז די איינציגסטע משקה וואס טאמער ס'ווערט זויער דארף מען עס נישט ווארפן אין garbage אין מיסט קאסטן, מען קען מאכן פון דעם קעז. אז דער אייבערשטער זאגט יעדער פארזויערטע איד קום אריין אונטערן חופה איך וויל דאס יעצט מקבל זיין די תורה, דערפאר עסט מען מילך. יעדער איינער, יעדן איינעם זאגט דער אייבערשטער, פרשת במדבר ליינט מען פאר שבועות די תורה פארוואס? זאגט ר' משה פיינשטיין ווייל ס'שטייט אין פרשת במדבר שאו את ראש כל עדת בני ישראל, דער אייבערשטער זאגט צייל אפ יעדן קאפ, יעדן איינעם וויל איך אונטערן חופה. יעדער איינער, די גרעסטע זויערע מילך, אלע איך מאכן פון אים א קעז קיכן, אלע אריין אונטערן חופה, זאלן זוכה זיין צו די השפעות שבת שלום ומבורך.